Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah lan nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi mawal amma ba'du. Yang saya hormati segenap keluarga besar MTS Negeri Gresik, Bapak Ibu, saudara-saudari kaum muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah pada kesempatan kali ini di bulan Ramadan kita bisa melanjutkan lagi kegiatan ngaji Ramadan bersama tim podcast Miftah MTS Negeri Gresik. Kita lanjutkan pengajian kita yang membicarakan tentang majelis yang kelima, yaitu ketenangan hati dengan menyaksikan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala di bagian yang ketiga. Langsung saja saya bacakan teks yang ada di kitab ini. Bismillahirrahmanirrahim. Naun utawi iki iku macem akharu kang liya, muta'alliqun kang berkaitan bi ahwali dunya kelawan pira-pira keadaan dunya wal akhirati lan keadaan akhirat. Ini ada penjelasan yang lain yang berkaitan dengan keadaan dunia dan akhirat dalam kitab ini. Dzukira disebut fil khabari ing dalam hadis anin nabi saking Kanjeng Nabi alaihi iku ing atase Kanjeng Nabi as-shalat utawi keberkahan wassalamu lan keselamatan. Anau setuhune Nabi iku qala dawuh sapa Nabi, mangkanat li akhihi indahu madlamatun min irdin aw malin falyatlub minal madlumi. Man utawi sapane wong iku kanat ana iku li akhi keduwe man indahu utawi iku ana sandinge man apa madlamatun penganiayaan, nganingoyo, ketidakadilan. Min irdin saking materi harta benda dunya, min irdin saking kehormatan, saking harta berupa kehormatan, aumalin atau harta benda. Fal yatlub monggo nyupriya sira minal madlumi saking wong kang dianiaya, ayuhiba yen to ngwehno ing lamah tadi lahu maring man, au yastahilla utawa jaluk halal minhu saking madlum, au yakti utawa nyauri sapa man minhu saking al madlum ayak huda qabla ayak huda ing dalam sadurunge yen to njaluk sapa madlum minhu saking man, qabla ayahuda ing dalam sadurunge yen to njaluk minhu saking man sapa khoso husomauhu pira-pira lawani man yauma la yujadu ing dalam dina ora ditemune apa dinarun dinar wala dirhamun lan ora ditemu apa dirham. Jadi ini masalah berbuat dolim dan berbuat adil, berbuat aniaya atau berbuat ketidakadilan kepada seseorang. Kita mungkin ada kalanya mengambil hak atau melanggar haknya orang. Jadi barang siapa
yang pernah melakukan kedoliman, melanggar hak orang lain, atau tidak menunaikan hak orang lain, menyalahi hak orang lain, baik itu berupa kehormatan atau harta benda, mungkin berupa hutang piutang atau pinjam meminjam, atau menyakitkan hati orang lain, atau memukul, atau menjelekkan nama orang lain, menjatuhkan kehormatan orang lain. Itu termasuk jenis-jenis madlamah. Dalam kehidupan sehari-hari mungkin kita tidak terasa ada orang-orang yang terganggu haknya, atau terkurangi haknya, atau dihilangkan haknya, merasa dirinya teraniaya oleh perilaku kita yang mungkin juga bisa saja tidak kita sengaja, atau mungkin kita pernah pinjam atau memakai barang orang lain yang tidak sengaja, atau mungkin haknya tidak kita penuhi. Umpamanya sebenarnya kita punya kewajiban kepada orang itu 1 juta, tapi tidak kita penuhi 1 juta. Itu juga termasuk madlamah, termasuk kedoliman, tidak sesuai dengan hak yang harus diterima oleh orang itu. Maka di sini cepat-cepat disuruh untuk berusaha atau mengklarifikasi kepada orang yang dikurangi haknya tadi, dengan cara minta untuk disedekahkan, diberikan saja. Seandainya kita pernah memakai barang orang lain, kita minta untuk yang telah kita pakai itu dihalalkan atau disedekahkan kepada kita, atau juga minta halal. Kalau memang punya salah, punya barang yang dibawa, itu kita minta halal. Atau kalau memang punya, ya minta ya segera dilunasi atau dikasih, atau minta ganti, bisa diganti. Karena nanti di hari kiamat itu pasti akan ditagih selama orang yang kita kurangi haknya itu tidak mengikhlaskan atau tidak menghalalkan. Kalau seandainya nanti di akhirat kita ditagih, padahal kita sudah tidak bisa mencari apa-apa, tidak punya apa-apa, maka kita tidak akan bisa berbuat apa-apa kecuali vonis dari Allah karena kita mengurangi hak-haknya orang tersebut. Maka sembari masih kita diberi kesempatan, maka kita seandainya ada hal-hal yang memang itu merugikan orang lain, maka secepatnya kita itu minta kehalalannya, minta untuk diikhlaskan. Atau kalau memang kita mampu untuk memenuhinya, ya kita penuhi kekurangan-kekurangan hak tadi, atau mungkin juga kerugian-kerugian, baik itu berkaitan dengan nama baik atau harta benda atau material yang lain yang menyangkut orang lain. Hikayatun utawi iki kuno hikayah, inna soyadan setuhune pira-pira pemancing minal zamanil awal, saking ing dalam zaman kawitan, zaman biyen. Jadi sejak dulu itu yang namanya profesi mancing itu sejak ada zaman dulu, yaitu orang mencari ikan. Karena ikan kan termasuk salah satu dari bahan makanan, sehingga menjadi salah satu mata pencarian atau profesi. Iku akhoda mundut utawa oleh apa soyat, utawa mundut nyekel apa soyat sama katan ingiwa. Jadi ada pemancing itu yang dapat ikan. Akhoda mengko ngerampas ing sama katan minhu saking soyadan, saking pemancing mau sapa al awanu pelayan. Opo awanu pelayan, nelayan, keliru pelayan, nelayan. Jadi ada nelayan, ada pemancing. Kebetulan yang dapat ikan pertama itu adalah pemancing, tapi ikan itu dirampas oleh pelayan. Wa dorobalan gepuk sapa pelayan hu ing pemancing.
di samping dia mengambil atau merampas ikannya juga memukulinya. Jadi sejenis perampok begitu, pengambilan paksa dengan cara kekerasan. Faqala mongko matur sapa as-sayyadu tukang pancing, ya Rabbi utawa ndonga, ya Rabbi do pengiran ingsun. Kholakta ndadekaken panjenengan ni ingsun dhaifan ing lemah. Wa kholakta lan ndadekno panjenengan hu ing nelayan mau kawiyan ing kuat. Jadi sepertinya pemancing yang dirampas ikannya tadi protes kepada Allah. Kalau umat-umat dulu, nabi-nabi dulu itu ada peristiwa protes kepada Allah itu ada. Dan biasanya juga akan kadang-kadang juga dipenuhi oleh Allah protesnya itu. Tapi kalau umat-umat Nabi Muhammad itu kayaknya tidak begitu dikasih fasilitas untuk protes. Karena Nabi Muhammad juga mencontohkan tidak pernah protes kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau nabi-nabi dulu itu ada momen-momen protes kepada Allah. Hatta dolama sehingga dolim ngani ngoyo sapa nelayan ni ingsun. Mergo nelayan niku kuat daripada saya, maka nelayan itu menganiaya, berbuat tidak adil kepada saya. Akhirnya ndonga salit mugi nguwasakaken panjenengan alaihi ing atase nelayan kholqon ing makhluk min kholqika saking makhluk panjenengan. Itu minta supaya dibalaskan kekejamannya tadi. Faj'al mongko ndadekno sapa Allahu ing nelayan waj'al mongko ndadekno panjenengan hu ing nelayan ibrotan ing contoh lil muslimina maring pira-pira wong Islam supaya nanti bisa jadi contoh. Falamma dhaba mongko nalikane lunga apa awanu nelayan ila dari maring omahe kembali pulang. Syawa mongko manggang sapa nelayan asama kata ing iwak ikan rampasannya tadi dipanggang. Falamma wadoa mongko nalikane nyeleh sapa nelayan ha ing samakah alal maidah ing atase meja makan waro dalam ngarepaken sapa nelayan ayyatanawala ing yen to mangan sapa nelayan ha ing samakah la dagot yekti nyenget apa samakah hu ing nelayan apa asamakatu iwak. Ternyata ikan itu setelah dibakar, diletakkan di piring, di meja makan, ternyata masih bisa menyengat. Mungkin ada ikan laut yang membawa racun dan bisa menyengat. Itu kan ada itu di jenis ikan laut. Bismillah ta'ala kelawan idin Allah ta'ala. Wa khoda lan tumandang ngopo wa khoda dudu wa khoda lan mundut apa dudu ulat yadahu ing tangane tangane nelayan sehingga tangannya itu keluar ulat. Balam yakdir mongko ora kuwasa sapa nelayan ala sabri ing atase sabar hatta qata'a sehingga medhot sapa nelayan ha ing tangan, ha ing yadahu. Jadi setelah disengat oleh ikan tadi, kemudian di tangannya ada ulatnya. Ada ulat yang membusuk. Ada ulat yang menggerogoti tangannya sehingga dagingnya bisa membusuk. Karena tidak sabar, maka karena dulu kan tidak ada dokter seperti sekarang. Untuk menghindari itu, maka si nelayan mencari solusinya tangannya dipotong. Suma saro njur kari-kari melaku apa dut ila diroihi maring pergelangane hatta qata'a sehingga motong sapa nelayan ha ing diroihi. Tapi merambat terus walau udah dipotong tangannya tetap merambat sampai pergelangan sampai pangkal tangan. Itu akhirnya dipotong. Suma nama njur kari-kari turu sapa
sapa nelayan faro'a mongko ningali sapa nelayan fil manami ing dalam turu ngipi man ing wong yakulu kang ucap sapa man lahu maring nelayan. Ngipi ada orang yang berbicara. Raddi balikna sira al haqqo ing kebenaran ila sahibi maring wong kang duweni hak. Kata tanjau sehingga selamat sira min hadil ilati saking penyakit ini. Balikno, kembalikanlah kalau sampean ingin selamat maka kembalikanlah ikan yang kamu rampas tadi kepada si pemancing tadi. Falam mastaiqadha mongko nalikane nglilir sapa nelayan alima mau ngerti dalika ing mengkono-mengkono ipen. Bajaa mongko teka sapa nelayan ila suyati maring pemancing. Fakta mongko paring sapa nelayan hu ing pemancing asyrata alafi dirhamin ing 10.000 dirham. Wastahalla lan jaluk halal minhu saking pemancing. Dalam majalah mongko nalikane agawe sapa nelayan hu ing ma fi halin ing dalam keadaan iku tanah taro mongko lontrok minhu saking nelayan apa adudu uler. Kasarat mongko dadi apa ya dahu tangane nelayan kama kanat kaya le ana apa ya dahu. Iku qudratillahi taala kelawan takdiri Allah taala. Nah, maka ketika dia tertidur bermimpi ada orang yang berbicara suruh mengembalikan rampasannya tadi. Ketika bangun karena ikannya sudah terbakar, maka diganti dengan uang 10.000 dirham. Setelah dikasih maka ulat-ulat yang ada di tangannya tadi rontok semua dan tangannya kembali utuh lagi. Hal-hal seperti itu kayaknya tidak masuk akal. Tapi untuk kaum-kaum terdahulu, kaum-kaum sebelum kita itu bisa terjadi. Karena memang ada beberapa hal yang berbeda dengan umat Muhammad. An Abi Amamah ceritakan saking Abi Amamah Al-Bahili radhiyallahu taala anhu qala ida tufiya nalikane kapundhut sapa ar-rajulu wong nalikane mati utawa wafat sapa wong wawudi lan diselekaken sapa rajul fi qabri ing dalam kuburane rajul jaa mongko teka hu ing rajul sapa malakun malaikat. Seperti cerita yang kita dengar, ketika orang mati itu maka akan didatangi oleh malaikat. Wa qa'adalan lungguh sapa malakun inda roksi ing dalam sandinge sirahe rajul. Wa adzabalan nyiksa sapa malaikat hu ing rajul. Wa daraba lan mukuli sapa malakun hu ing rajul. Dorbatan kelawan pukulan wahidatan kang siji bimit rokotin kelawan palu. Sekali dipukul sama palu. Lam ya buka mongko ora ana kang tetep apa udhun anggota minhu saking rajul illa qata'a kejaba pedhot watal habalan hancur fi qabrihi ing dalam kuburane rajul. Jadi begitu dipukul sekali langsung ambyar itu seluruh anggota badannya. Tumaki lanjut diaturaken lahu maring rajul kum ngadega sira kum ngadega sira bi idnillahi kelawan idzni Allah fa idza wa mongko dumadaan wa utai rajul iku yakumu ngadeg mustawiyan hale tegak fayasihu mongko bengok-bengok sayhatan kawan bengokan yasma'u kang ngrumuha ing sayhatan apa ma barang benes samai ing dalam antarané langit wal ardi lan ing dalam antarané bumi ilal jinna kejaba jin wal insalan menungso. Jadi begitu karena setelah dipukul tadi disuruh bangkit lagi, bangkit berdiri sambil berteriak sekeras-kerasnya mungkin mengaduh sambat keras sekali yang bisa didengar oleh seluruh makhluk kecuali jin dan manusia. Maka dulu ada orang-orang tua kita bercerita ketika sapi itu mengeluh, kalau kita punya piaraan sapi atau piaraan ayam itu kata orang-orang tua kita kalau sedang menampakkan rasa sedih atau mengeluh, ayam-ayam tadi atau sapi-sapi tadi itu katanya mendengar jeritan
jeritan atau tangisan orang-orang yang mati yang disiksa dalam kubur. Sementara manusia dan jin tidak akan bisa mendengar. Seandainya jin dan manusia itu bisa mendengar, maka akan hancur itu tubuh manusia dan tubuh jin. Sumaya kulun jur kari-kari ngucap lahu maring malaikat sapa al-maitu mait. Akhirnya maitnya protes. Lima krono apa fa'alta agawi sira. Hada ing iki siksa. Walimalan krono apa tu'adibu nyiksa sira ni ingsun. Wa ana lan utawi ingsun niku akimu ngelakoni ingsun as-sholata ing salat. Wa udulan ngetokno ingsun zakata ing zakat. Wa asumulan poso ingsun Ramadhana ing Ramadan. Kenapa saya disiksa? Kenapa saya dipukuli padahal saya juga sudah sholat, sudah mengeluarkan zakat, dan sudah juga berpuasa di bulan Ramadan. Bayakulu mongko dawuh sapa malaikat u'adzibu nyiksa ingsun ka ing sira bi annaka kelawan setune sira iku marorta melaku sira yauman ing dalam suwiji dina bimadlumin kelawan wong kang dianiaya. Wa wa hale utahe madlum iku ya tahitu jaluk tolong bika kelawan sira. Balam tahith mongko ora nulungi sira hu ing madlum. Wasolai talan salat sira yaman ing dalam suci dina walam tatanazah lan ora suci sira min baulika saking oyo sira. Wasolai talan salat sira yaman ing dalam suci sira suci dina walam tatanazah lan ora bersih sira min baulika saking pipis sira. Jadi orang ini dianiaya ada dua hal. Yang pertama, ketika dia menemui orang yang dianiaya, yang diambil haknya, tidak dipenuhi haknya, orang yang terdolimi, teraniaya, minta tolong tapi tidak mau menolong. Jadi ini tidak berbuat dolim, tapi mengetahui, melihat orang yang dianiaya, orang yang didolimi. Kemudian orang yang didolimi tadi itu minta tolong, terus tidak mau menolong. Itu menjadi seperti ini, disiksa oleh malaikat walaupun sudah sholat, sudah puasa, dan sudah bayar zakat. Makanya dalam sebuah komunitas atau masyarakat kita harus saling saling membantu, saling menciptakan suasana sehingga tidak terjadi kedoliman. Jangan sampai ada orang yang merasa didolimi dan ada orang yang berbuat dolim, karena itu akan berakibat kepada kita. Karena kita mau menolong juga tidak mampu. Orang yang tidak mau menolong orang yang didolimi itu nanti akan disiksa di alam kubur. Termasuk juga di sini adalah orang yang sholat yang tidak suci dari air kencingnya. Walidal krono iki kila didhawuhna nasratul madlumi utawi nulung wong kang didolimi iku wajibatun hukumi wajib. Kama ruya kaya oleh diriwayatno anu saking Nabi alaihi salatu wasalam man utawi sapa wong iku ro'a ningali sapa man madluman ing wong kang didolimi, wong kang yang diperbuat tidak adil, fastaghosa mongko njaluk tulung sapa madlum bi kelawan man walam yuksi mongko ora nulungi sapa man hi ing madluman duriba mongko disiksa fi kubrihi ing dalam kuburane man mi'ata sautin kelawan 100 pecut minan narin saking neraka. Kala dawuh sapa Nabi alaihi salatu wasalam man utahe sapane wong zina kang zina sapa man imro'atan ing wong wedok muslimatan kang muslim au ghairu muslimatin utawa liyane muslim qurratan merdeka iku merdeka kanat ana apa imro'ah au ammatan utawa budak pamata mengko mati sapa man bi ghairi taubatin kelawan tanpa tobat fataha mengko buka sapa Allah lahu maring man fi qabri ing dalam kuburan iman salasami'ati babin ing 300 pintu minarin saking neraka
yu'adzibu kang disiksa fi ing dalem nar ila yaumil kiamati ing dalem dina kiamat. Fa idza kana mongko nalikane ana apa yaumul kiamati dina kiamat yadkhulu mongko mlebu sapa man annara ing neraka ma'adahilina ing dalem sartane pira-pira wong kang langgeng. Itu hadis tentang akibat dari orang-orang yang berbuat zina. Terima kasih sampai di sini. Mudah-mudahan yang saya baca hari ini bermanfaat untuk kita semua. Bila ada yang salah atau khilaf mohon untuk dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wallahu a'lam bishawab. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.